त्रिपुरा का मालिक कौन? हमको सुनाई नहीं दे रहा है, सुनाओ, उनको सुनाओ। Tiprasa! Agartala का मालिक कौन? Tiprasa! Tiprasa! Mic में आप मत बोलो, हमको क्राउड से सुनना है। ए, वो नहीं बोले कि উনি ত্রিপুরার মালিক, আমি আপনার বলতে চাই। जोर से बोलो, विश्वास करके बोलो, हिम्मत से बोलो, साहस से बोलो। दो बार, टिपरासा, टिपरासा। फिर से साहस से बोलो, दिल से बोलो और अपना बच्चा का भविष्य के लिए बोलो, अगरतला का मालिक कौन? मीडिया, कवर करो हमारा गरीब तिपरासा को। पूर्णो का बेटा। ओ ज्योतिष, हाइदी। हाथी, आओ। रथिंद्र, आप भी आओ। सीके बाबू, आप भी आओ। पवित्र भक्ति, आप भी आओ। यहाँ में सब है, यहाँ क्यों पाती आपका पैर में दर्द है? आओ। Khubrai khulummo. Maharaja Khakubrai khulummo. Maharaja Khakubrai lamsogo. Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Bubagra long live! Bubagra long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja long live! Maharaja chwng khulummo. Bubagra ki! Bubagra ki! Maharaja ki! Tipor kaham sa joto koktwma nai tongnai joto raijani khapangni bagwi twibo song. Tini phaisok phaikha, tini o kila amchaio, jotoni saimano, Tipra Mothani wngwi tini mass gathering rally hai khe ba oro jaga, chongmari swkang, ADC election, chongmari phaina swkang, oro jaga o omoni paithak hinwi mano. Tamni hinba aswk khe borok phangkha taklai, je election wngna swkang je bubagra phainai tini, jotoni saimano, miya bo, hopung sapung borok announce khaimani, chir laimani, rally khailaimani, gari bai malkhung bai lukurokno ringmani, tamni hinba BJP hapang je ADC no sekna naimani, abono kitingwi no tini Tipra Motha rok phan khe BJP rokno phunuknani bagwi kuthum laijak. Joto o kila amchaini, joto kwrwng kwrwng thaini kami kamini phaiwi, malkhung bai chaklaiya khaiwi, tabuk bo twrwk twrwk phai tongo, thik 3ta tamani jorao no bubagra phaisok phainai, phiyaba jora rijak tongo 2ta o, phiyaba 3ta o joto nuknai Tipra Motha ni bwswk jora tei borok kuthumkha eba manjakha. Haikhe chwng oro jaga, belai khe, active borok, social worker, Killa Rayo Joint Chairman ba borok mung sir, Rathindra Jamatia bai chwng kok sanai. ADC saboni BJP ni na Tipra Motha ni kwbangma lukurok confuse wngwi tongo tabuk. Tamni hinba, bobo sabo mwtwi, bobo sabo mwtwi. BJP hapangno, kebo rina muchung na, rina de muchung na, tek muchung ya. Lukurokni bagwi bo chwng kok khnanai, lukurok buktwi, ADC saboni jaga, saboni bagwi Tipra Mothani da, BJP ni, BJP ni je, Minister Bikash Debbarma, bo samani kok tongo, 28 khan seat tongo BJP ni bagwi. Abo 28 khan seat tongmani, abo BJP ni bagwi na Tipra Motha ni bagwi? Abo chini sani kok twi sanle. Sir, kunu lam jao, sir, kok tongo. Joto no khulumbai kha. Tini to bubagra phainai. Chongmari swkang, omoni paithak ADC election swkang je, omoni paithak hinwi mankha. Tei to phaiglak bwlwi, o kila bahai de. Tamo sanai sir, o tini ni je aswk khe luku kuthum laikha, tamo sanai sir? Tini ni kok kwcharmung khe kunu tei kok kwcharmung kwrwi. Omo just kaisa kainwi no oroni o main point wngkha khe, kaisa wngkha khe tini o BJP no o kila area o bwskang election ni bagwi bidai rwmani, bidai rwmani. panda, tei kaisa hwnkha khe Bubagrano twinai kwplaini Bijoy Utsav o panda hwnkha khe o kilani tini. Omo hai wngwi tongo. Hwnkha khe Bikash Debbarma 28 ta bisa 28 ta phainai ba 30 ta phainai samani kokno kisa sa musugo ADC saboni. ADC saboni ya, all Tripura saboni, all Tripura hwnkhe Tiprasani. Hwnkhe omo hai bororokno Agartala hai, Udaipur hai o je alka kubun wansarokni dalari wngnai ha sek rwnai rok, o dolokno ADC saboni hinwi sa. Borok sai se maya kho, ADC ha Tripura ha saboni, o ha Tripura ha hwnkhe Tiprasani. Aboni bagwi chini Tiprasarok sai mankha, o ADC bo rajani ba Tiprasani no. Aboni bagwi bwskang ADC o 28 ta bisa 28 ta phainai saya, hai phano borok tinta chaita le mannai BJP rok. Tei bad baki hwnkha khe bebak no bubagra wngkha mannai. Hwnkha khe tini no panda hwnkha khe BJP rokno bidai rwmani bisorjon khaimani, tei kaisa khe rajano twinai o Kiliari o Bijoy Utsav khaimani panda se obo tini. Sir, tini 11 March ni salmari no karwi tei kubuni thaio bobo dai thaio bobo phainai. Bubagra, tini somar sikang. Bubagra tini 11 tarik bwskangni salo Maharani Chelagao bubagra phainai, date thik ya kho, date thik khe oro bo kotorma jonosabha khlaijaknai, oro jaga bo haino BJP no bidai rwmani panda khlaijaknai, bubagrano twinai election swkang advance Bijoy Utsav khaijaknai Maharani Chelagao bo haino. Tini luku kuthum panda no karwi joining program bo tongnai tini, mane joining bo khlai phainai, mane BJP ba CPM ba Congress ba IPFT omo hai party jai bana tongnai rok tini non bothao mane joining khlai mani to. Joining program kha khe tini khe 200 ni above family, borok ya family, 200 ni saka 250 family hai tini only BJP ni yakarwi Tipra Motha o joining rwnai. Tini o phai tongbai khe hai se. 200 theke 250 family, eba nukhungni Bangladesh rok phainai khe Tipra Mothani voter se ba 1000 joining na. Voter to kwbangma no huge voter. Nwng khel khaidi, tabuk Saimara haio bus thangjak, chak ya hwnwi nai, kol sokpai tongo tei gari thainwi hor hwnwi nai. Bus kotor kotor thainwi thangkha, borok bus khungsa se tongwi okhar maya jaga o, bus duita thangma se chak ya hwnwi teibo gari rohor de hwnwi baksa joli jaklai tongo, dani gari kulok rw maya hwnwi. Tamoni bagwi gari kulok rw maya hwnwi se kutukjak tongo. Omo hai obostha halwi tongo. Aboni bagwi tini ni hwnkha khe BJP rokno bidai rwmani panda, bubagrano twi Bijoy Utsav khaimani panda. Chwng ADC election swkang no sai mano, Killa o onno phano lori maya, challenge khe challenge, oro jaga advance chwng bubagrano tei advance Bijoy Utsav khainai tini. Sir, paithak kok swngsinai, chongmari swkang thangnai bisi eba taklai bisi o tabuk ta chongmari phainai kha. Chongmari swkang BJP de amar hamkrai khlai kuk na Tipra Motha, noni Tipra Motha o Killa amchaio. Nwng bisa jate nini mane sima jora tei tong bai, nini bisa nini confidence tong nwng je as a nwng khoroksa nwng joint chairman wngwi no. Nwng media, nwng media person, nwng khel khai nai de. Nitto Bazar, age o lama, ompi lama tongmani, lama kuphungwi thangkha, nwng media khuk thangwi tisajak, je Bomra koloi twi ompi o thangmani lama kuphung paipkha, nini nok bwkhak yango nwng sai mano, abo bo amolo, phiya BJP ni abo lama kuphungwi thangkha, jemon Tulisram lama, jemon Kajigang yang Athrobela lama, age o pis lama kaham tongmani, tabuk ipsoli pojon kukhurwi thangbaikha, amo hai hwnkha khe BJP ni jeta Kiliari o cholwi tongmani, phiya Tipra Motha phaiwi, Sport school orno nainari tak phano Killa o kotorma tongo. Tei kaisa Nogendra Jamatia, Pitra Kami Community Hall kotorma nwngbo thangkha na. Tei Rotimohan Jamatia, tei abo Bagma o, tei kaisa Udaipur Zonal, ai Gomati Zonal, jeta office udbodon khaimani, omo hai kami kwtalo jeta ta hostel kotor khaijak tongmani, tei kwbangma Astroturf football Tulisram hai, Khumpuilung hai, ei je Thelakung Molsom, oro jaga Astroturf football jeta khai tongmani, auditorium tei kaisa 1000 capacity, 1200 capacity, Jomoita Hoda head office Athrobla o tabuk tangjagwi tongo. Hingke omono nwng uansuk nai sire, ei je Killa area o ADC ni rang kwrwi twi phano sabo develop khaikho, sabo khaiyakho, abo public jonogon nokno norok bo kaham khe media borok norok swngwi naidi, borok sai mano kaham kheno. Hambai sir khe bagwi phaidi khe chwng lukurok khok twi chwng kha lainai. Lukurok tabuk kwbangma thai thai ni bagwi thai thaio.